Las 8 de la tarde, señores. Casi las 9 de la tarde. ¿Y qué país del diablo es este? Miren eso. Mira ahí, ve el cielo, ve el solazo de este lado. Yo creo que este país es el país de Satanás. Las 8:15. Y vea. Mira ahí, el solazo. ¿Y qué maldita vaina? Mañana el neblinazo. Después nieve. ¿Y qué es esto?